Imana ishimwe ndakubonye. Ni sawa umeze neza uri fresh. Ndameze neza. Mana we waritoboje. Urumva nivyo waraye urarota. Oya nabonye waritoboje hirya no hino mu mazuru mu matwi. Ni hatari. Hama naje kugusaba y'amahera yanje. Amahera. Nyene. Kuyagwa ni cyari kibaza ariko muri no minsi ndaka. Yego nukuri ndaka. Wamayisango y'uno munsi. Wari wamayisango y'uno munsi. Sister umbirita. Niba naguha isango y'uno munsi. Nakubwira ko naka. Nta kibazo ejo canke higa ejo ndose nzogwanugire bre. Ibyo bibarabeje, ejo nivyo gukora ejo sinzi bizoba bya. Jewe ndarambiwa. Ejo mu gatondo ambwiye ku mugoroba. Ku mugoroba umbwire ejo. Uyu munsi turahageze. N'umunsi umbwiye ejo. Siza utampenze ngo ku mugoroba kandi. Urumva ndakeneye ayo mahera. Ndakeneye. Oya sisurazi ko twadukundanye urabizi. Turakundanye urumva. Kubera rero uzi yuko turabajama ihangane ejo nta kibazo nzoguha amafaranga yawe ntugire ingorane. Umva ibyo nibisanzwe. Ibyo ni ibintu bisanzwe kandi ni ibintu. Je nakubwiye nta mahera mfise reka nigi. Nibiki? Amahera yanje. Amahera yanje je sindi umwana. Je sindi umwana kugumuzembagiza ngo n'umunsi ngo ejo guhiga yejo. Amahera yanje. Ko mama yangu rero urafashe. Mama hera yanje. Dekura wa mukobwa. Mama hera yanje ndagusabye kandi ni wiri good. None ejo. Basi ejo uzoze muhira, nsange muhira hama ndagwaye mahera. Ejo ntabyo nkibera. Dekura rero. Mama hera. Urandekura nundekura. Sindakurekura. Ndekura. Rimwe kabiri gatatu ndekura. Sindakura. Rimwe kabiri. Okay ngo ritane muhira basi. Ikingo none tugende nimba cyaka mahera. None ndekura ndekura. Mama hera yanje. Mama hemwe. Kurana basi. Mubwira mama mubwira mama. Arenda mubwira umufasha. Amazimisa goma kafata nabi. Ambesha. Nukuja sindi umwana wo kubesha. Sawa murekure hama ndabumviriza. Mama tagena murekure nande kure. Nta kibazo. Barira muri ko mufite muri ko murajyana. Afitiye amahera. Jewe afitiye amahera je arambesha ngo yampa ku mugoroba. Ku mugoroba hageze ambwira ngo ayampa n'umunsi. Uno munsi kandi naci ambwira ngo nzo yampeje. Jewe ndarambiwe no kuguma nkinisha. Jewe uzojeje ndaguha amafaranga yawe. Nibindira. Sidumwe no kuyubisha afitiye amafaranga. Reka kunjobana. Ndarayumvise mu mufuko sawa. Wawe. Amahera. Debise amahera kujya ubugoro na Mose. Deme nireka tuma mugwana gahamwiri barabara kweri. Mufatara mu mashati. Umbiriza mabo jaza mfise igihumbi. Ico gihumbi nico nja kujya ubugori kwa wakati na Mose. None ariko aramfata ngo ndamwedemera tayo mfise. None nkawe umugabo muzima w'ubwanwa. Amafaranga deme niho meye baragufatira mu ibarabara. Niho amafaranga kagenda. None nifite igihumbi. None nayi wawe sayini yabo. Oya mabuja ubugari bw'ibigori baruranga. N'amafaranga 500 n'ibiharage bya Deza ugatawongeza n'ubundi bugari bwa Truwa. Bari na mukobwa arananga. Mu mahera yoca mu mahera yiwanje upangiramo kujya ubugari bw'ibigori. Mu mahera yiwawe. Yiwawe wakoreye. Bane mureke gushwana ndabumvirize nibandangirize. Umbiriza. Wana mukobwa n'umusazi mu mutwe. Uri umusazi. Bayi umusazi. Uwo kubona ubwiza bwawe. Umvikane kwibaza ko umukobwa. Muragwana ndage. Nugende mbere umviriza. Zora ndabumviriza. Rutirgo rubandi. Je uyu mukobwa nta deni nda mufitiye. Umva Amerika ituma je afitiye amahera. Uyu mungu twarahuye je mu gatondo. Sivyo? Ndamubwira ati ncorera demi. Arambwira ati demi ndakwemereye mugabo unyene ntayo mfise ndaguha ku mugoroba. Iryo rimaze kubideni giwanje kwera namahera yonje yamaze kuyanyemerera nayi wanje. Ntagushiriye mu gato. Ni kirofa. Amahera wari kurishuza nayo yakubwiye ko gucorera cyangwa ni deni agufitiye. Kandi akubwira muvyeyi. Amaze kuyanyemerera gaciro. Ni deni nyene afitiye. Iki. Ni deni ufitiye ndamahera yanje. Ndagwende ni jya. Abasore baravuga ngo ahadi ni deni. Iki. Ahadi ni iki. Ahadi ni deni ku bayisilamu cyangwa ndi mu isilamu ndi mukafiri. Iki ndeka. Munyumviriza gatoya. None mukobwa. Nizobe yawe. Uratwenga n'ubwiza bwawe. Urumva n'amahera ngaye yawe. Wafashe umuntu mwibarabara ngo yakwemereye
aya mahera n'amahera yawe uramufata ngo nide nagufitiye kandi ari byo yakwemereye nanje ndi umuyisilamu nundeke iki ubu rero ndakubiganura sindayaguha reka ndaguhanure kugira ngo ntagire abantu barengana ngaha ngo bumve ibyo bintu birirwe baragutenga iki n'igihumbi ngira ndiyo kujya kwa wakati fata inzira wibananyiriza iyo wari kuraje naje menya ko ari ibyo sinari guhagarara nari nzi ko ari ibyo nagufitiye wayakoreye iki nta n'isoni ufise umukobwa mwiza nk'uwo wimara amaze mu babari iki wayakoreye iki none ntitwabyumvikanye none twabyumvikanye